Hello loite ho, tuni hin In Hell kiti Van Damme in atho hi ana seiu hitin. Hiche film a hin Carl kitipa hi Krvavi kiti jail a aum chungchang ina sei dingu ahi. Carl LeBlanc kitipa hi Russia gam thih kisemna steel mill a natong ahin, alangkhat langa Carl jinu hi ajipa koma ahung kiphin in, nihung vel khapoi, kakoma jong nahung khapoi tin aseiyin ahile, Carl in ahin donbut in, chuti kanei phat le kahung vel ding, nakoma kahung ding ahi tin aseitai. Carl ajinu koma ahung chu gahetsah ding tin phone abol in ahile, phone a chun ajinu pen gin aja in, aumdan hi Kovic kitipa hin ajinu hi asuhset kigohna chemtoh ana suhto ahi. Carl jong kino chengin in langa ahungin ajinu kithopi ding atile ajinu longdamsa chu ana kijamin, hichun Carl in ajinu thatpa jam chu amun hichepa nung chu ahin del tai. Carl le Kovic chu police station a ahin pui uvin, chujouva court a akihe uvin ahile, Kovic in judge pa koma ken ima bolkhel kanei poi atile, judge hon jong evidence asuhkhel abolkhel ho amu lou jeh uva chun, Kovic hin bolkhel ima anei poi tin judge ho chun ahin sei tauve. Judge ho thusei Carl in ajah a kona chun alungna behseh jengin police ho meithal khat chu aladoh in Kovic chu hiche court mun a chun meithal chang ni chang thum in ana kaplih tai. Carl in mi atha phat na chun court a judge ho chun ama hi ahinkhoa jail a um dingin asei tauve. Carl chu Krvavi jail a ahin pui uvin, hiche lai muna alamkai chu ahile Khrushchev kitipa hi ahi. Hichun sepai hon jail a ana umsa ho khat avo uvin, jail a ahung um thah ho koma chun, hiche lai muna kona hi najamdoh kigot uva nakimatdoh uva ahile hiti ho tobang hi nato diu ahi tin asei tai. Carl jail a aga um masat nia athil nei ho jouse peh ding atiuva chun, ama hin marriage a khutjem chu peh ding ana da jeh in Lieutenant Tolik kitipa hin voh tin ana voh in khutjem chu ana lahdoh peh e. Andrei kiti gangster pa chun sepai officer ho hi sum themkhat apeh hile akilom e, ajeh chu hiche nilhah a chun America mi Billy Cooper kitipa hi sepai officer themkhat akitho uvin, mun khat a ahin pui uvin Andrei kiti gangster pa hin voh e tin ana von ahi. Ajing jingkah in Billy Cooper chu akihahsuh khah jeh in hospital a ana pui uve. Alangkhat langa Andrei jong chu aumna a konin ahung doh in, Carl masanga chun ajinu thatpa umchan tobang chun noise tah in ana ven ahile, Carl jong alunghangin hichepa toh chun akidel tai. Carl le Andrei akidel chu sepai officer hon ahung kham uvin, Carl chu mun chom beh khat in ahen tauve. Carl jong hiche lai muna aum chu achim behseh jeh a chun hunger strike bol ding tin suicide bol ding atin ahile agel toh ana bang tapoi. Chuin Carl in phat chesa a ajinu toh hinkho aman hun lai ho chu ageldoh in, aman jong jail a um ho bu kipe ji chu ahin ne tai. Phat chomkhat jouvin Carl chu aumna konin ahin puidoh uvin, cell number 451 a chu umsah ding atiuvin, aumdan hi hiche lai muna umpa chun phat masa laiya aumbompi pa chu ana tha dan ahi. Carl hiche lai room a alut masanga chun officer pa in Carl koma kichih thei in, chule hiche lai room a hi naum nom lou le sum nakisun a, mun chom a jong naum thei ahi tin asei in ahile Carl chu ana nom poi. Pasal pan aumbompi pa chu thilsoh masa ho jeh a chun ana kicha thim in, ahivangin aumbompi pa chun Carl koma thu imacha jong seilouvin ana um e. Ni ijat ham khat jouvin Carl jinu upa chu jail a ahungin Carl koma ken nang hiche lai muna hi upai khat kabol ding, kalahdoh ding nahi atin. Amapa hin aseibe na a jail a naum sunga hahsatna ho themkhat beh akimna thei dingin guard ho koma sum sungin ati. Pasalpa le Billy Cooper kitipa chu jail a leitol a chun akisuto hunin, Billy Cooper in aseina a, kei jail a kaum hi kum khat le akeh alhing tai. Kei hin nisa kaneh a, kangol a kona restaurant khat gari a kana ta jeh a ahi tin asei e. Amani akihoulim laitah hun a chun Malakai kiti wheelchair a che lele jipa chu akom hun a ahung hunin, Krvavi jail a thil umdan thil che dan ho chu aseipeh hun tai. Malakai in aseina a chun hiche jail a hi sepai officer ho chunga sum isun ahile ideidei kibol thei ahin, hiche jeh a chu gangster mafia hon sum asun uva hitia chu gang akisem u ahi. Amaho thum akihoulim nauva chun Malakai in khat teni koma deichat ngaichat ahilouleh seinom bolnom nanei hun ahile keinin hetsah ji hunin ati. An aneh pet laitah uvin Andre kitipa chun pasalpa chu noise tah in kidalpi dingin achou tobangin ahungin ahi. Pasal pa Kai in aumbompi 451 kitipa hin alol ana meh in athat dih chan in ahileh, pasal pa jong agim lheh jengin, hiche jeh chun a room khel dingin sepai ho koma sum apen ahileh, sepai ho chun, sum hi nahap be ding ham ahilouleh chomkhat nanga ding ham ati tauve. Ni ijat ham khat jouvin jail sunga chun ahat kivetna kidalna khat aumin, hichun Malakai in aseina a, hiti ho tobang hi General Huskov in abol ahin, asum nei ho jouse hiche lai hi asuna mi toh kibet ji ahi ati. Hiche lai jail Krvavi kiti ahin, Andrei kitipa hi mi hattah ahin, akidalpi jouse ana lal khapoi. Mi akidal laitah uva chun pasal pa Kai in Malakai koma aumbompi pa 451 kitipa ho kidalna a jao ji am atileh Malakai in ama hi ajao ji poi. Ama hin kidal angahna hi asot tai ati. Sepai officer hon ama umchan hiti ahi vang hin ana lunghang thei pouve, ajeh chu ama koma hi mi koi ding atiuva ahileh, hiche lai muna chu aum nomlou hon sum asun jiuva kona sepai ho hin sum tamtah tah amu jiu ahi. Ni ijat ham khat jouvin Billy Copper kitipa jong chu Andrei umna a ahin pui kit uvin, Andrei chu that tei ding tia chem ahin kichoi vanga chun Billy Copper mama ana kisukha kit in hospital a ana pui kit tauve. Ajing nikhoa jail a um midang ho toh na atohbom nauva gang ho khat in pasal pa hi avo uvin, sepai officer pa in hichepa chu akham in ahileh, hiche gang a leader pa chun hichepa hin mi anoise e tin sepai officer pa koma chun asei in ahileh, sepai officer pa chun pasal pa Kyle chunga phulah dingin phalna ana pe e. Pasal pa jong masanga ana koi nauva chun ahung koi kit uvin, Kyle jong aumna bang langkhat a chu midang jong aum jeh in kihoupi ding tin bang chu ana chom in ahi. Phat ahung che jingin hiche lai jail a chu mi aphat lou jeh in pasal pa tahsa jong chu ahung lhasam lheh jengin, chule hiche lai jail a um ho jong chu boina neokhat jeh in khat le khat akithat to tauve. Na atoh nauva sepai gari ho khat in bomb ahin supoh keh kha in, hichun Bill le jail a um ho mi khat hiche lai muna chu jamdoh ding ana kisa lhon e. Vangset umtah in hiche lai muna ana jamdoh kigo Billy Copper hilouva khatpa chu meithal a ana kaplih uvin, Billy Copper chu jail langa ahin lepui kit uvin ahi. Alangkhat langa Kyle aumna a chun ama jong akihinsona thei dingin atahsa ahin semin, hichun aumbompi pan pasal pa Kyle chu aven, hichepa umchan vang akikhel mong mong tai tin alunggim lheh e. Ahat kivetna kidalna chu hung um kit ding ahitan, pasal pa Kyle le Andrei hi kidal ding ahi. Ahung kidal hun a hin Andrei hin beicha khen in pasal pa Kyle hi voi tin ana vo in, ahivangin achaina lengin pasal pa ahung kipan in, mi jouse alungdonsah in Andrei chu voi tin avo in angong chu apepeh in ana thatdoh tai. Pasal pa mi toh kidal jouva atahsa na cheh chu a um athoh lal adou lal chu lungdong tah in aumbompi pa chun ana ve e. Hitia pasal pa mi toh ahung kidal jia kona hin ahinkho man dan ahung kikhel in, mi toh kidal seh le ana jou jin, hichea kona hin jail a um hon pasal pa hi ana ja uve. Pasal pa hi mi toh kidal phat le akitem jou ji lou jeh in akidalpi ho jouse chu ana that jin, hitia pasal pa hinkho man dan ahung kikhel hi Malakai le Billy Copper jong ana lunggim lheh lhon e. Pasal pa jong aumna a ahung kile a chun aumbompi pa in Kyle koma chun, nang hi koi nahi, nakihet mong mong hinam tin adong in ahile, pasal pa jong akigel in ahile, masang laiya ahinkho man toh tua ahinkho man hi akikheh dan chu kholang peh ana hitai. Kyle jinu upa jail a ahung kit a chun, hichepa koma chun Kyle in, jail a kona lahdoh ding niti hi gelda komin kinepna kanei poi, kana ponte tin aseitai. Russia ten Independent Day aman niuvin Malakai in Billy koma hiche lai muna kona hin jamdoh in atin, chujouvin Malakai in sepai ho koma lou neipeh uva ahile thil khat kaseipeh diu nahi e atin, Billy hiche lai muna ajamdoh ding thu plan ho chu sepai ho koma ana seitai. Malakai in hitia thu asei jouva kona chun sepai officer hon Billy chu voi tin avo uvin chule Billy umna chu akhel uvin hiche lai muna aumna thah muna chun aumbompi pan Billy chu voi tin avo in Billy chu ana kihasuh khah lheh jeng tai. Ajing jingkah in pasal pa in Billy akihasuh khah chu amun Billy chu jan ding tin ahung in ahile, Billy kisuhkhahna chu ana melset jeh a chun jandam jou lou ding ahitan. Hichun Billy in pasalpa koma, amaho jeh in nang namihina le nahin dan khel hih in ati. Phat chomkhat jouvin Billy hinkho chu ana beiyin koimacha jong hetsah louvin Billy chu ana vuidoh tauve. Pasalpa Carl jong Billy thusei a kona chun ahinkho mandan akikhelin mi toh kidal hi ngah ding ti hi ahitai. Pasalpa Carl mi toh kidal lou phat in punishment amatsah uvin, pam langa mi jouse mu theina dingin nisa toh go toh kihelou athohsah uvin, pasalpa jong agenthei lheh jengin, chule pasalpa hi sepai officer ho lungthima lhalou dingin akigel lhetai. Alangkhat langa pasalpan aumbompi 451 kitipa chun, Malakai in Billy chunga alungthim bol ajon cheh ho chu amandoh tan ahile, 451 kitipa jong chu alunghan jeh in hichepa chu thao achap den in ana hal lih tai. Hiche meikonga kona chun 451 kitipa hin phat che masa laiya thilsoh ho chu ahin geldoh e. School akai lai uva a-ojapauvin hichepa 451 kitipa hi ana seiset jeh a, tua Malakai abolna tobanga hi ana bol ahi. Pasalpa umchan chonchan ho chu jail a um gang hon avet uva konin, amahon jong kidal kiti hi ana deipouvin, hiche jeh a chun akidoupiu jail a um gang ho khat koma chun acheuvin, eiho kikah a kidalna umlouvin chamlhat tah in kicham tah in um ute tin agasei tauve. Alang alanga gang hon kidal kinah kiti hi ngah ding tia akihou cham phat uva chun, sepai ho chu alungdong uvin bolthei ima vang anei tapouve. Hiche kidalna hoa kona hi sepai officer hon sum tampipi alo jiu ahin, kinahna kidalna ho hi ahung kikha a ahung umlou a konin, a general pau chu alungnom mo lheh jeng tai. Thil che dan hiti ahi phat chun, alamkai pau chun anoiya natong ho koma, pasalpa Carl jong chu lhadoh dingin thu ana pe. Pasalpa akihenna a kona alahdoh jou uva chun hospital a akoi tauve. Hospital a aum a chun alungmit a ajinu amun, ajinu koma akiphin in hitin asei tai. Hibang nakingai a nakilungset a, hiche ho hi nang nahephapoi. Ahijongle nahung kile kit hi kakipah e ati. Ajinun ahin donbut in, eihin geldoh jing thei mi aum laisea kichemang thei ponte ati. Pasalpa umchan chu Lieutenant Tulloch hin agel le alunghan behseh jeh a chun, hiche jail a dinga danger penpa Milik kitipa toh chun namphu a kidalsah dingin ahin puidoh tauvin ahi. Pasalpa toh Milik ahung kidal hun a chun, pasalpa in bang chu jail a mun chom a akoi uva, akoma umpa kihoumatpina thei ding tia bang ana beh ji tobang a chun abeng in ahile, Milik kitipa toh ana kihoumat ji chu pasalpa ahi phat in khatpa jong chun pasalpa hi ahin hedoh tai. Hiche a kon chun Milik in kidal chu ahin nga in pasalpa kom lang ahin jon in akoi tai. Amani um chu Lieutenant pan amu a kon a chun alunghang cheh in meithal a kap dingin ahin doi in ahile, Milik toh pasalpa kitho hun in sepai ho chu bang jep jep nan anei hun tai. Hiche a kon a chun jail a um midang ho jouse jong chu aumna kon in ahung potdoh soso uvin, New Year sports laiya numei hon ball apeh u le ball umna langa apunpun a alhai tobang uvin, sepai ho chu akidalpi tauvin ahi. Lieutenant pa in Milik chu meithal chang ni chang thum a ana kap khah vangin Milik chu ana deu pon, Lieutenant pa chu apom in bang senan ana nei tai. Jail a um midang ho chun mithai kichu te um ahisah uvin aumna kon in ahung lhaidoh soso uve. Milik akisuhkhah jeh a chun pasalpa jong akoma ahung in ahile, akisuhkhahna chu jandam jou lou ding ahi phat in Milik chu ahinkho ana bei tai. Sepai ho ahung tamjep phat uva chun jail a kona hungdoh ho chu veitin avei uvin ahile, aumna a akinungle gam tauve. Kyle le aumbompipa lungnom mo tah a atou laitah hun a chun, Kyle in aumbompipa koma chun, kajinu hi min atha ahin, hiche a kona hi kahinkho mandan ahung kikhel in, kahinkho mandan ahung kikhel a kona kajinu hi kaheimil e. Hiti ho tobang hi tun vang kanung bol kit lou ding ahitai ati. Kyle umchan chu aumbompipan amu a konin alungthim atongkha lheh jengin, hiche a chun 451 kitipa chun Kyle koma, hiche lai muna kona najamdohna thei dinga kakithopi thei nahi ati. Amani jong aumna a ahung kile hun a chun 451 kitipa in pasalpa Kyle chu document khat apen, hiche document chu phat chesa a murder case chule corruption bol ho proof jaona matdoh theina lekha chu ahi. 451 kitipa chun pasalpa koma plan akigona, hiche lai muna kona najamdohna thei dinga hi mi khat toh nakidal kit angaiye. Pasalpa hin mi toh kidal angah vanga hin hichelai muna kona ajamdohna thei dinga kidal lou thei ahitapoi. Pasalpa in mi toh kithahdal kit ding ati ahin, General Hirschkopf in hiti hin ana seiye. Aphai, tuchung hichepa hi thadoh a hedoh ding ahi atitai. Ajing nikhoa pasalpa mi khat toh ahung kidal kit hun a chun akidalpipa lengkonou chu ana hechatpeh e. Hichun pasalpa kidalpipa chun akengkoh a konin chem ahin ladoh in pasalpa chu sut ding atile ipi ti asut ahitam, gang lamkai ho khat asun lih in, pasalpan akidalpipa chu Billy thatpa ahi ahet jeh in Billy phula ana in electric post a ana kitahsah in ana thatdoh tai. 451 kitipa in asei bangin pasalpa chu kaplih dingin garage langa ahin pui uvin ahile, pasalpa loipa jong chu mun chomkhat a konin ahung doh in, Kyle huhdohna thei dingin sepai officer pa chu cheh tuma alu chu asepeh tai. Kyle in sepai pa koma chabi ahin lahdoh jou a chun akhut jem akibu jong chu ahin lahpeh in, hiche sepai pa chu car se kisem chu akeng lang sese chu adalphahsah tai. Pasalpa loipan asei banga chun sepai van a ahung kivon in, 451 kitipa chun pasalpa nung ahin jui dingin asei in ahile ana nom pon. Hichun 451 chun pasalpa chu document ape in, chujongle leiset chunga hiti ho tobang jail aum nalai ti hi mi gahetsah in ti jong hi asei be. Pasalpan hiche lai mun adalhah jou a chun 451 chu General pa office a ache in, athilpoh avaipoh dan adihlou jeh a chun aphula anan agathatdoh tai. 451 in General pa atha jou a chun kipanan theitui ana don in ahile sepai hon agamudoh uvin aumna langa alekoi kit tauve. Pasalpa jong lolhing tah in US agalhung in 451 in apeh document ho chu sepai lamkai ho avetsah a konin Krvavi kiti jail chu lha thum jouvin akikhah tai. Tunia thusim isei u chu hichan in akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol u hitin. Aban video teng ana kimuto kit tau hite.